Karbi adhorom, karkli kaphejo aron ansose pirthe along kiri kesangdunji aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen bongchin bongkrok Arnam Songsar Recho aphan cheparju ponbomlo. Ilitum Karbi karkli kaphejo arat kedo-an ta ansose me-et mephunji aphan pusi Hemphu along hirjume hangponlo. Lapen thu pirthe adang along methang adhorom ansose kapachethangdunji aphan pusi KKCA pen mangponlo. Laso along karkli kaphejo arat do-an atum seta nangcherapdunpo pusi KKCA pen ning chetheponlo. Lapen kadokave Karbi akhei aphan an okpran kepemeji aphan Arnam along pen vur krem langno kepasaiponji aphansi Arnam along hirjume hangpon-iklo. Lapen thu abangphutin arbung arphe biri bithung seta kepaklarji aphanlo. Dak rahi kepaklarpon asonthotsi abangphutin ta mesen nangji pusi mangponlo. Ron thama avur akrem Karbi alongri nangkepalut longledetji aphan pusi Hemphu akengri, Mukrang akengri, Pirasingja akengri along an bongchin pen cheparjusi hirjume chohangpon-iklo. Karbi Kurusar Chingrum Amei akemang lapu helo. Thihek pen nanglitum kadokave aphanta than pachini ingtung. Ansose pirthe adang along kapachethangdun Karbi anim rokom aputhak kapachechinidunji aphansi labangso asai dengpon-iklo. Lasi laso along nanglitum kadokave ta nangcherap nangchetodunpo pusi ningthelo. Arnam amaro along jasemet pet se amen porom puthi haihui kachethanji aphansi labangso ahempi along, labangso ahemtunpi along jasemet pet KKCA pen ingni pathirponlo. Lasi lahai hui along nangcherapdunpo pusi ove kimi aphan ning chethelo. Lasi kepajutsi nanglitum apen Arnam pudrappet lonang. Hem hem Arnam, oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe, tangte nanglitum kadokave ta labangso Hemphu amen taram-ik pen ansose rengdok rengni nanglitum pen chipelong rappet lonang pusi KKCA tiripi kurusar do-an pen nelitum hirjume natnat dorapet akardom nangpajir-iklo. Kardom. Arbung paklar kenang, arphe paklar dunang, bari paklar kenang, bithung paklar kenang. Pini aputhak anta, buche aphan tame, ingtung aphan tame, buche paklar kenang, ingtung paklar kenang. Pini yo, pithe kangtang dak, puthe kangtang dak, dak pi kenang, atur pi kenang. Hem, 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 Arnam, Arnam, men kupo men nang chadu, mo nang chadu. Oi pithe, oi puthe, oi sumthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe. Hem.